情。說不完，說也說不停。Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan. Waktu yang Tuhan beri, hidup ini. Jangan engkau lah capek kerja dia. Masih. 𠊎乜佢走啊，等佢走一看頭啊。Jadi這下係，jangan，做麼个？Jadi這下自家噴好手了个大隻了，到做補洞補洞補洞落去，更加簡單。Masih爛屎骨。𠊎坐了，較大日坐，久久个朝晨坐到sore啊，正坐就好，个路恁噴啊了。坐去牆，牆恁噴啊。噴个一缸个大隻啊，噴醹醹一缸。噴這堵落了啊，門堵兩個門啊。Jadi，這係講到這兩個禮拜愛推出去了，這趟車。你推出去自家毋會靚車个搣哦，腳死嘛。愛靚，也毋會靚，你都用去面面無得車了。𠊎本來拿到呀。 Airnya kosong juga, ndak ada. Apa? Cuma? Air ndak ada. Oh. Seluntan. Makan seluntan, ndak mau kau makan? Tuh semalam makan banyak, bijinya apa ndak enak dah dimasak gitu. Bijinya dilainkan lah, kenapa kau makan dengan bijinya, buang. Makanya saya di kampung. Kita yang di kampung lah, apa pun dimakan. Eh, kau ni. Abang. Kau ni banyak omong jak kau ni. Tapi ya, mulutmu itu. Parah pada sama yang ngomong kan. Mengasuh. Tuh. Cocoklah kau kerjanya malam-malam kerja anunya tuh, nanti pagi-pagi payah jual makanan. Barang gabung lagi. Saya lebih tahu lagi, makanya tadi banyak orang makan bakso, saya ndak ngecat. Betul. Betul. Berharap gue betul lah. Pada berjual untuk hidup anak. Hidup anak. Kenapa? Nyala aja enggak? Kalian ni main kacau-kacau. 頭先話愛噴泥，就買恁多人食東西。Karena這隻味个恁臭。Jadi這隻kan kimia味个恁大樣个。Jadi恁多人食東西頭先，自家乜等人食落東西，正來噴了，樣意思啊。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Ayo sabar, ayo sabar. Hidup ini. Kurang asam! Kurang asam! Kurang asam! Bodoh amat! Ringgo, Ringgo. Oi. Belikan Pak arak tengah kilo ya. Beli apa? Beli arak tengah kilo ya. Yang bawa tenang. 這趟車自家做好，佢出去做塞鐵門个，做自家毋會sementara waktu吂愛搣bengkel先咯，恁樣个，恁無頭神，恁無心想做到。自家去搣下金个先，尋下做下金个先。當時呢，你愛入貨去做三個老人啊。三個老人啊，kawan，做金啊。這車對出去，對出去自家當用業乜係分人。Jadi sementara吂愛搣bengkel先。尋別樣个鐳先。尋別樣个鐳看，試adu下nasib，應該講啦。無開啊，kawan。像土等這樣个bengkel設施會種啊樹啊。這手工業愛賺到鐳。樣尋會食都有啦，樣愛賺到鐳樣係無開。樣下也尋一兩百千、兩三百千樣係，土个過日有啦，樣愛兩百千，毋曉無開。Apalagi一趟車，趟車樣係。趟車，趟車樣做，做事會做事啦。係多多車係好做啊。一趟車也做到啊，這單儕做。做到還懶懶去到，無緊張去做了啊。做好哦，做其他哦。𠊎當先坐車大路，坐个門个路兩隻，坐到去到，坐到小坐面頭，把啥幾十頭，把站來說，當个日式用出來出來。好在到轉去个門，paling少兩三日都會好手个。做好做好，毋會做。𠊎做做這兜廠車，兩流廠車，這兜面面木木个面面。恁無咩哦？恁無緊張去做了啊？這趟車𠊎甩，兩到煞到毋敢上啦，煞到啊啦，煞到毋敢上，還在單儕，單儕會做啊。還喊人做事，哼，無用手。做煞工啊。你毋係karena久啊？你毋係講karena自家愛做佢久久啊？因為到，因為到自家試到，用起來沒有？搣到好睇到啊！搣到阿多想寫啊！該日个車主來尋𠊎。有什麼人來車是愛會叫佢做，無講，實間是會叫佢做，一趟車會最久，愛一隻月个。講你都恁久啊，佢講，係話𠊎對𠊎講。Dikarenakan你个本日个鐳，會用啊，你問𠊎發平𠊎講。Jadi都買𠊎會無奈去做，𠊎會別堂去尋鐳，尋个買个bahan來做，𠊎講啊。哦，佢講。過頭來第一，第一話，你運煞對下轉个車，運煞對下轉个車，該鐵把个鐳用个恁多了，𠊎講。𠊎乜無kesanggupan做，tapi sebenarnya吧，𠊎吂識正開bengkel先。Makanya𠊎乜無奈去做个，𠊎出去做嘛，𠊎屋下間愛食有个，𠊎講。過還有另外一趟車，𠊎講啊，你乜知？啊，你分𠊎加3個禮拜時間，𠊎乜出去。Kalau你同車juga叫面叫木頭，𠊎講，十幾十幾，你先叫佢做，𠊎講。最久啊，一隻月。Sebenarnya開bengkel个人話，kalau佢曉夾啊，愛夾夾，一隻禮拜做好又過強。Tapi karena一開keadaan ada, keadaan tidak memungkinkan，你無該跡象个話，該鐳juga用恁多了。Jadi自家sambilan做事，juga sambilan出去做，啊你做，過自家sambilan醫病了，𠊎講，sambilan醫病个。哦，用這啦，佢講。佢你乜佮𠊎放假做好來了，佢講。該係講，misalnya愛加鐳，加幾多鐳，你講𠊎聽个。𠊎毋會啦，𠊎講。𠊎殺𠊎敢殺下喲，𠊎講，毋會多加鐳喲，𠊎講。𠊎毋會多加鐳，𠊎坐擺殺哦，𠊎講。該人叫好了哇。分𠊎開toleransi樣啦。Tapi佢還有開，佢意思佢知𠊎領到忒分片29條啦。該兜人領20零條，就講愛加你鐳，毋會做麼个公司，毋會講到該曉个。所以人家佮你做好來个講。𠊎出去做，𠊎講，都叫𠊎出去做。Karena dari離開殺來吧，𠊎用別行个堵堵啊，曉無變个resiko，𠊎講。這番婆，無愛用，該个tambah你哦。這番婆還講，會tambah𠊎。𠊎講毋使，𠊎講。因為𠊎敢食樣个鹽，樣个敢擔樣个汗。自家講出來價錢啦，恁樣現在無變个，自家resiko呀。人生知吧？該人生知kalau，佢个毋知kalau自家無講佢聽樣个。𠊎講佢聽，哦，佢分明，哦，樣个原因。所以會搣到恁久你通車。Jadi𠊎跟sambilan上下出去做，𠊎開到你跟還愛翻去查檢驗，查檢驗，翻查的。啊，這裡的搣到。Karena kita seakan有部分人你見到自家，自家都啊，你的話強，自家啊，你的modus啊，樣个。有一部分人佢跟hanya有講，佢講到來。Tetapi從今晡日自家berkata jujur了啦。啊，這裡都差不多。這日都，inilah kita mengatakan tentang suatu kebenaran樣个啦。你聽我就係kebenaran咯。叫啥問跟未做恁久。Ngerti？Sebenarnya个車啊，自家做幾个樣。一趟車biasa係𠊎吹一趟車三四日、五日都好。因為自家你一趟車，該鐳本自家用少少哦。用少少你愛別行尋無啦？愛咯，真正愛別行尋咯。這karena該之後𠊎落你之前啊，用个真多鐳吧，用20零條。有20零條kan。該時間等晒，你車个鐳就還用係嘛？𠊎以前出來啊，還會老人家講，自家兩班話，尋無个最好个強个，你都水藥，你都藥毒藥，翻查樣，自家本身真係好來。你車線過長嘛？你車線過長嘛？自家本身寫寫難長。這本身寫的啦，都恁難長啊。 Itu meja nempel di situ, Bah, tahu kan? Tahu gak kau? Hah? 所以，你兩三日，你兩三日𠊎抗病个，病就好來。你做其實毋係叫佢做，paling隻禮拜做就好了。做佢做就好，做出去，做出去變个收場收場个。燒青燒青个，有鐳來打西門打手去个底，看做麼个生事哦。𠊎青色火卡有看到啥？有拿上當个。Kemana ya ojek saya? Ojek apa ojek? Korek apa? Satu minggu mau dua tiga truk beli korek tu. Mana ndak miskin? Mai ke kacau ah. Kau nak banyak beli korek ni mah. Bisa saya tabung. Bisa saya, itulah dia, saya satu minggu tu belinya dua tiga truk, dua tiga truk. Kalau ndak beli banyak korek bah, saya dah bisa beli Innova. Beli Fortuner apa. Ni satu minggu, tiap-tiap minggu mau beli dua tiga truk, dua tiga truk korek tu. Hah? Anang, emang kau punya orangnya? Emang kau punya orang? Orang-orang apa? 這麼毋曉死啊？大把你曉死呢，兩萬曉死，該隻禮拜買請買火卡啦，買兩三隻車。該自家个鐳可以買Innova，分佢買火卡買，隻禮拜買兩三隻車。你隻3000，你家裡隻車叫八條个。朝早𠊎有真真做了，今日𠊎朝晨早早𠊎放个坐，坐了朝早𠊎問𠊎翻到手轉去，到手轉去打打打打打上上跌輪不去打了，都噴面質啊，噴面質，垃圾个bak，買那個車橋，換下spring，到轉去出啊。愛去做金个，這嘛無得啦。做虎門个先。該虎門做好，去做金。該無得咧。到新加坡个娘𠊎啊，一隻禮拜去做三個老人做金啊。來恁好要使準時啊。Langsung買愛車做，你買車頭，佢買个兩架車頭。買个兩架車頭接啊，一隻禮拜接三個老人啊，你算佢个鐳，佢那咖哩兩條，兩條一啊，金一個人啊，三個老人啊，一隻禮拜。 Udahlah, udah, nggak jadi. Kayak gitu aja, Bang. Kan biar dia nempel. 你做邊個？你做死你啊？你做你拖來做，你頭那毛拍，做你腰骨強，做手甲，做骨啊，還做毋到个鐳。佢都有用，一隻禮拜佢做三個老人，佢會嚇死人个鐳啊。 Bukan sholatnya yang banyak, lauknya yang banyak. 隻禮拜啊啦，有用啥佢做金啊啦？你呢用時你無搞啥啦，你無看佢挑啊，你無看佢苦啊，如果佢這個用好時，隻禮拜啦，佢做到恁樣个下時，拜拜，當下佢就條rubah个nasib無夠。恁多人rubah个nasib dari了金裡來个。都愛堵个，你自家个你得哈，都有時，都有時你一下做到有時無夠。你terpuruk 10年該一日啊啦，該一日啊啦，該10年kerugian个鐳就tertutup就啊。曾經你播種，這時你要告訴我，年年的你要訴說。當然這邊个東西你有少做，你當然乜會做事業。你做，anggap你做條冷啦，普通个bahan，普通个工錢，普通个貨類，普通个加加咧咧，賰到五六百千。賰五六百千个，你買得米，買得菜來細貨讀書類都用，你乜就愁愁啊？Apalagi這下鐳，你聽个sebutan恁大啊！你拿去个warung个店，拿去个店頭个店，交一袋東西拿毋轉啊？啊，你做再無零錢做了啦。做頭農機中啊。做用再無零錢頭農機中，做到个空，做到个狗馬樣子啊。恁吂講分你少，吂分人少你啊。該分你做頭冷頭一冷，到這下無辦啊。也乜等下變个鐳變餓死啊。變餓死麼呢？連妹都還無報啊。還在有種荷蘭樹，無種有荷蘭樹樣形，完全餓死啊。人從高湖走啊，水從低湖流啊，kawan。你無辦法無奈愛啊。Jadi自家學个手藝話，自家曉得放棄，先自家尋个個大鐳。你自家學起以後啊，自家來放棄，還是不使用。你點樣形式走毋出無夠？自家點樣形走毋出个路？人生志氣大啊，風風律無變自家啊。這敢跳，愛敢跳，愛敢走，愛敢哭。像𠊎係恁敢哭啊，𠊎敢大山肚个，幾隻月無轉來。敢死對一邊啊，死都死啊，死都死啊，驚麼个呢？無擺吂有手藝，盡量學手藝啊。學了手藝啦，吂知咧手藝東西吧，這分你個個尋食這樣个啦，這分你兩班大發達、大發展、大行樣个啦，無該，用手藝尋鐳無該啊。上你last到100千、200千，上300千。早早打開門，菜都有百過千嘛。該買下豬肉，買下雞肉，買下魚，細貨讀書類，300千，少少。哪有還utang酒啊？Utang酒啊，啥荷蘭樹啊？愛變化了，愛尋一，喊到，愛尋一個，喊到一個gerakan啊，gerakan perubahan masa depan啊。Langkah maju, langkah maju membuat suatu gerakan. Langkah maju membuat suatu gerakan, gerakan perubahan喊到。你細鐳子無在哦。自家乜毋會細鐳子吧？Tapi𠊎知吧，你賺了幾樣事啊，樣个啦。你賺10年乜本本啊，樣个。你開bengkel，名聲開bengkel吧？你名聲開bengkel樣个。你做門，你个單儕做，你毋使分人做啊？毋使分人做。該putaran慢啊。係你開開大大，喊10儕人做，喊20儕人做樣啦。啊，你又出去儕兩儕，儕兩儕，愛stop bahan，恁樣你都曉賺到。你樣做，你做你死啊，本本啊！做到間，做間內部有驚个，佢都還本本。你有發財，你有馬油啊？你問𠊎做恁久，𠊎去了啦。Bertobat yang benar，大電子咩？Bertobat。𠊎驚麼个？𠊎驚麼个？有麼个𠊎驚？𠊎驚麼个東西？想你，想你，愛想你。想你，你又到了未？哎，哎个，𠊎唱歌翻破人望望笑啊！搞笑無搞啊！少做事，頭家門頭落去，吹啊个東。有番坐路，坐路本來大隻个，打動不打笑个，坐坐坐坐坐，噴面隻吧。本來出到做个白下spring插个蛋呢。你無看，看這電子龍，電子龍樣哇？你無看佢用電子龍，電子龍？多數係，多數人係吂講過做佢樣哦。多數人啊，對吧？个命無，个命無麼好勢。个命，命運吂到該啊。个命運吂到該啊，你無看佢隻電子龍，電子龍啊。Tapi yang出戰个strategi perang ada. Strategi perang，過一個pengalaman hidup樣ada。你多數有隨時啥个吂講過靠樣个，無靠。𠊎難當手个，个邊个人啊。𠊎敢難當手个邊个，邊个人啊。Bilang sama nongkrong aja jual es kurang gerobak。𠊎敢難當手邊个，邊个人啊。全部吧，佢學出來手藝吧，無像恁多。Tapi自家命水無像佢恁好啊。因為𠊎出年，𠊎年底，𠊎恁多年底了。有个人佢學一開生勢，佢學一開生勢，啊，就佢又開大邊个，个鐳，个鐳嘭嘭門頭落下，屋大大間做，做忒啊。那麼自家，因為每日去restaurant啊食啊，食炒飯啊，食炒飯啊，食龍蝦，食該个kepiting Alaska了啊。那麼自家買手藝分自家學，學講轉地球背學來啊。自家毋知分地球背學來啊。轉手啊，每段無報啊。轉手每，每段無報啊。來十號蘭樹个全部拉真啊，你死啊！這樣頭路你有哪做？這樣个頭路你有哪做？你做到食毋飽餓死啊！10日飲九豬，9日無豬飲啊！這無變啊，這愛翻開放，開放過自家腦屎啊！愛翻開放自家腦屎啦！啊，做面个都做無飯好食了啊！天天做面个啦。該頭家啥會拄相抗了？但有頭家會拄相抗了？佢佮你分兵巴了，分兵巴佮你做記錄巴了，記錄巴，記錄巴裡了還來打紅鼓了。打了紅鼓了，佢佮你考烏春嘛，考了烏春个叫拄相抗了。你會不會惹死啊？想你每日每晡夜，𠊎阿娘來想你。也無火卡啊？哎，博人都無火卡啊？火卡買人插啊？日日每隻禮拜買三四隻車禍卡，超超，毋知會過。𠊎鐳錢用用啊，淨買貨卡買轎下啦，淨買貨卡都還買有轎啊，你想？莫講做麼个頭路。會保險淨買貨卡都買有轎啊！一隻3000，你問我个3000啊，3000 memang乜恁貴吧？你家裡三隻車樣啊？隻禮拜三隻車，兩三隻車。你買，你算个，一隻車最無个貨卡哇，佢一盒啊，一盒100隻，100隻有300千啊。該一隻車講萬盒啊，講三隻車落去，人轎啊。該自家可以買阿波羅上天个人啊，若收尾个鐳上手啊，上个買貨卡買下啦。這个叫先哦，到對面个你講，你講100M个啊，佢講啊出來，講啊出來，這毋知叫100M个啊，𠊎講了兩三M啊，佢講100M个啊。也毋係佢殺發隻冷血啊，全部跳過。跳舞時陣濕手啊，全部吐吐嘛，大公肚落下來。也毋係老甲包，老甲甲boss講樣，佢發个冷血來啦，大了。聽佢講啊，佢講欲幾百咯，講100M了，講100 triliun了啊。啊，蠻好欸。到先人看到佢个，偶爾蕹菜，偶爾蕹菜來炒个人啊。你還去講100 triliun咯啊？你死啊！到先人看到佢，到先啊啦，到先人甲本人看佢行啊過，行啊過，八隻格林當，八隻格林當。後个蕹菜甲筋對轉啊，買一包蝦蓋啊，个蕹菜炒蝦蓋啊，甲筋來炒，放落木馬肚去炒，蕹菜筋來炒。你今晡日，你今晡日佢食了3000噸酒，佢講100 triliun个哦，你該講，該兩萬條，該兩萬條該講咩？該自家人講M个啊，自家講兩三M，佢講100 triliun个啊。該本本來做間半島子，分佢个淡薄仔共下歇啊。做間半島子咧，分佢个淡薄仔共下歇咧，啊，佢兩儕咧都做作啦。該佢都兩儕都做作啦，佢兩儕發意見个生事啦，發个意見在這世界，在這世界兩半來。兩半來不一樣啦，兩半來拗佢樣啦，兩半來上天堂个，按到天堂个樣啦。來上天堂个去，上个雲頂个樣个啦，上个雲頂个探險樣个啦。啊，這班人講該樣个話，這下喊佢較淡薄，用个錯來講。出呀，出呀，佢請救人个玩。Ko, selamat Hari Raya Natal. Ya, selamat. Selamat Hari Raya Natal. Jadi，這下佢請救人了啊，佢請救人了啊。𠊎乜講了，講了，該淡薄仔聽好哈。𠊎乜講看衰人吧，講。𠊎乜講去哪裡都坐機人啊。該淡薄仔香爐个，屙屎屙个，做尿朳屙屎屙个。屙屎个香爐朳，𠊎來放尿，𠊎扶手个。，𠊎付手佢，𠊎隨手佢啊。𠊎來隨手佢啊，來付手佢啊。付手佢，佢个天官賜福啦，𠊎對律來啊，對律來成个狗對去啊，成个狗對去啦。還有个麼个大雷邦將軍啦，𠊎上佢桌頂个啦，上佢桌頂个啦，𠊎來屙屎啊！𠊎毋係激這兜人哇，𠊎毋係敢哇，𠊎毋係敢，𠊎毋係激這兜人，因為𠊎看破了，𠊎看破了，𠊎正敢，𠊎看破，𠊎正敢啊啦。自家受，自家行善路个人啊，雖然𠊎一隻酒仙伯公啊啦，你講酒仙伯公，你係𠊎酒仙伯公來到啊！𠊎酒仙伯公天運家母啦，了算無隻天運家母啦。2 bulan lagi 過年。Ajak Kak Ita Singkawang. OK。這貨安到麼个？這麼个鐵鈴啊？你恁樣來，恁樣𠊎立立个咯。你恁樣𠊎立立个，你人comment恁有山頓个人哦。你人comment恁有山頓个人，往擺都見𠊎看你comment，你毋係用四散來comment人哦。無啦，sebenarnya𠊎看到恁樣个人吧，𠊎把知認識，認識講𠊎聽啦。你恁有pendidikan个人樣个啦，你恁曉menghargai sesama, menghormati sesama umat啊，樣个啦。意思你曉看待一隻人類人樣个啦。人像該兜該一部分个，該兜狗頭狗腳樣个啦。啊，像這人啦，𠊎老實講啦，mungkin有一日𠊎賺你有鐳啦，𠊎會去尋你，𠊎會去尋你，會番婆細貨，帶下去佮佢打相識，愛領𠊎細貨，愛領𠊎番婆，愛領𠊎，樣个啦。𠊎識知啊，你dalam這隻，這ruang lingkup啊啦，這ruang lingkup這𠊎知會好，會好，會壞樣个啦。Tapi該壞𠊎juga毋曉vonis佢壞。該壞juga𠊎毋曉vonis佢壞，該壞belum tentu佢係壞个樣个啦。佢壞到佢收錢个樣啊，佢收錢啊啦。Ko, saya tinggal di Mempawah, ko, aku tanya jauh, padahal ketemu Ko Alung Chin sama Kak Rita. Oh iya. 𠊎往擺𠊎前去Mempawah，往擺去Mempawah去Pinyu。𠊎一隻月下一輪下Pinyu往擺。往擺个，kalau講往擺个，往擺真無，自家頭路還穩穩个哈。𠊎每隻禮拜𠊎都會下啊，𠊎下Anjungan，下Anjungan，Anjungan，Anjungan來，Anjungan該隔了，該Pak Haji講了尾，𠊎都去松柏港，去了松柏港啊了，𠊎都會落Mempawah，往擺啦，kalau往擺。Tapi這下正落Amelia kan正識到你哈。往擺𠊎前日載𠊎老婆，往擺自家還有講到呀，還有車个時候啦。Karena這每個禮拜𠊎載𠊎老婆去，每日，差一隻禮拜一輪，差係講這禮拜𠊎去了Mempawah，這禮拜𠊎去了Anjungan，下隻禮拜𠊎都愛去Sungai Pinyu啊，樣啊，往擺啦。Karena往擺自家rekan bisnis，rekan bisnis ada，啊，在Unsa。本身juga有，因為𠊎kan搣你兜買買車幫擺啊。Asa係蠻飽啊，本身。Cuman慢食到你，係个慢食到你，mungkin幫擺話，𠊎 selalu去个屋下尞樣。去singgah, singgah, singgah。Tapi這下係無變咯，無搞。自家毋係講兩班無變，ya, dikarenakan這下吧。自家都kan berdikari merintis memulai dari nol咯，樣。Tapi untung juga吧。像𠊎落這FB這termasuk orang yang beruntung啊, kawan. Orang yang beruntung, saya menemukan banyak orang-orang baik. Walaupun kadangkala自家會分試著刺激，樣啦。會啦，會啦，namanya人个東西kan。Karena自家kan有思想个人，自家毋係robot。Termasuk saya ini adalah orang yang beruntung. Beruntung, beruntung,因為麼个？Beruntung saya ini bisa ketemu rekan-rekan kita, saudara-saudara kita yang bisa sayang dengan diri kita,樣啊。Jadi，像啊，你無搦到，無搦到karena今晡日你兩班去嘛，對吧？Tetapi di balik一個毋好个啦，係毋係有得个好个？𠊎係恁bersyukur啊，𠊎有識到你兜人啊，這兜啦，啊，這兜人樣啦。所以，像啊，𠊎講，你有啥masalah都毋怕來𠊎這。佢都kalau係喊，意思講喊自家个kawan啊，這FB這，kalaupun毋係kawan都可以juga來𠊎這，毋係kawan啊，就可以來自家這。Karena自家話memang hidup kita ini untuk memperluas自家个朋友家樣。該時候𠊎試著juga，自家人kalang kabut个。那咧，搞了FB先試哦。Tergantung你个人兩班tempat kan樣。Tergantung dari你兩班來tanggapi。Kalau你tanggapi kan人毋好就毋好。Sebenarnya apa？毋係該兜人毋好啊，自家腦屎个毋好啊，自家腦屎个毋好啦。往擺𠊎先講个人毋好，𠊎講个人毋好啦。Sebenarnya毋係該人毋好，𠊎吂本事開放𠊎腦屎仔啊。到今晡日𠊎試著啊，ini adalah一個這條路啦。自家行嘛，ternyata di sini kita mengenal rekan-rekan, sahabat, saudara, dan juga yang lain-lainnya樣啊。Lung, 你beruntung, 你beruntung ketemu Tampalak。𠊎毋係講騙你，kawan。𠊎上下自家試著無begitu apesnya diri kita。Apesnya樣咧，apesnya咧，老人家講有行有隻衰運樣个。啊，自家有認識到隻朋友咧，喊無，喊到人家講intelektual樣啦，spiritual啦，intelektual、spiritual樣啦。Jadi佢會曉開路線分自家行，自家juga可以來試，樣kan。Jadi di sinilah自家都有得到一個pengalaman，pengalaman毋曉從自家來，經驗啊，毋曉從你單儕來，自家愛經過別人，別人來啦，別人正曉分自家啊，別人分了自家咧，自家來pelajari咧，該喊自家經驗了。無話𠊎有个，𠊎頂个恁濟人，無下咧，𠊎頂个恁濟人。𠊎講出來會上下，有个𠊎sadari樣咧，mungkin𠊎人係恁樣个人嘛。Tapi你講𠊎愛忒分壞，𠊎都毋會。愛忒分壞，𠊎都毋會。愛兩班好，𠊎都無，愛兩班好，𠊎都無。愛忒分壞，𠊎都毋會。愛兩般好𠊎都無，intinya話𠊎曉memanusiakan，𠊎曉看待一隻人類樣樣啦。啊，𠊎人生樣啊。Tapi該人家對𠊎好个事情多啊，你FB裡啊。FB裡該人家對𠊎好个話，無啊啦。早佢會Messenger該啲講𠊎聽了。早佢Messenger該問自家了，樣啊。早佢會知自家keadaan了，樣。Dalam arti ada，就該人還有愛問你啦。人還有愛問你啦。或者佢試著都，意思還有隻rasa kasih啊。有一個rasa kasih，有個pertemanan yang baik啊，樣啊。你想𠊎，你就heran，這貨佢會，始終來佢會，毋識問過𠊎樣啦，佢會問𠊎，龍哥，你做麼个，sehat無？兩班个个來來樣啦。講龍哥佢講，你𠊎jujur啊，講龍哥講你係你kampung个住个乜咪講。講，你會有意思講有所謂有用無？佢問自家樣啦，有酒食無？樣問𠊎kan。哦，𠊎講有，𠊎講有，𠊎毋識講無个。𠊎毋識講無，𠊎這𠊎毋識講kekurangan dalam𠊎个hidup。毋識kekurangan。你乜會講毋識kekurangan？因為自家有去做，樣呢有去做。自家毋會講kekurangan makan dari這個beras樣啦，啊，這米啦，自家毋會kekurangan食啊。該兩班自家毋會kekurangan食啊。該穀吂食秋啊，也自家翻tanam。該穀吂食秋啊，也自家翻tanam了呀。啊，kekurangan食都毋會樣。你愛兩班好好都無。該人香港轉該本日，佢講，龍千樣，香港轉啦。叫你閒無樣，佢問𠊎閒無，講做麼个啫？佢講𠊎想愛請你下山橋樣，意思請你食生飯飯吼。Tetapi sebenarnya𠊎，kalau自家會下來講，juga毋係hanya食飯，自家kan知。Setidaknya吧，佢个niat恁好了，毋係hanya食飯，佢个maksud吧untuk你个pertemuan，樣樣啦。Jadi𠊎講，𠊎對頭仔，𠊎講，今晡𠊎吂曉事，今晡𠊎吂曉事，𠊎講，𠊎請多多个原諒，𠊎講𠊎毋曉，毋曉，𠊎講，你个意思講，莫講壓到，莫講壓到𠊎樣个啦。其實有轉變，佢去了老擺多，去了後尾啦，佢話使湊𠊎山橋樣个人。因為佢上來mungkin恁遠了啦哈。不過自家juga有工作个人，該上下自家毋知位置啦，自家毋理啊，上下自家毋知位置大山堆啊，行過毋知位使去𢯭手人家樣个啦。Tetapi kalau係講𠊎udah，𠊎langkah udah強了啦，udah pas了啦，你驚死像𠊎二二話，𠊎愛二二樣。Bahkan𠊎就去飛機場接你話，𠊎就盡歡喜了。去飛機場接你樣了，𠊎就𠊎盡歡喜了樣。Karena自家kan ahli kampung tuli ni mesti kawan. 自家愛menjelaskan semua itu，毋需要menjelaskan ya. Ya, karena segala sesuatu hanya diri kita yang tahu ya. 自家hanya自家單儕知就好了。幾隻人，幾隻人像𠊎山橋樣个人。叫阿姐轉咯，叫阿姐轉來了，叫龍千樣你會講。叫你有好無？叫阿姐想請你食飯。恁多無到啦係啦。𠊎毋係，自家毋係講兩半天咯，毋係毋hargai佢哇，毋係講毋hargai佢。Tetapi這个keadaan嘛，這个keadaan呢，belum mengizinkan啊，樣啊，這个keadaan belum mengizinkan啊。該𠊎兩萬條啦，該時該兩萬條啦。該時候佢靠電分自家，自家拍南啊。佢靠電分自家，你又還無掃做，掃做𠊎都會拍南个都做，啊，這種个。該𠊎兩萬條下啦，該𠊎掃做都會點樣了樣。該掃做自家拍南，自家點樣了，該這種个。Tapi自家還有曉講到了，對應處樣啊，對應處，毋係𠊎毋愛，毋係講𠊎毋會念，𠊎盡念个樣啊。𠊎盡念你，tapi該个keadaan嘛，這个keadaan belum mengizinkan，cuman自家hanya曉memberikan一个doa。不過有一日，自家切下有个機會喲，切下有个機會kan，自家切下有个機會kan，tentunya自家還曉相會咯呀。曉相遇咯呀，恁樣个意思啦。命長食飯多啊，人个命長啊，驚死都還曉遇啊，樣个啦。Jadi，像𠊎愛像佢兜儕樣形个啦，mungkin像該一部分恁樣啦。𠊎恁多kesempatan嘛，tapi𠊎毋曉，𠊎毋曉用lakukan。Saya tidak bisa melakukan hal-hal seperti itu. Dan juga兼這樣个kesempatan樣。Kalau𠊎講𠊎愛拍南啊，𠊎就掃做拍南啊。𠊎會講，哦，表現𠊎南，lalu去見你，去你，樣啦，𠊎都吂曉。Terkecuali佢來有自家屋攏相同講話，係佢來有自家屋，該南𠊎放忒話，𠊎毋會拍佢，𠊎來陪你，陪你坐，陪你尞樣啊。Seadanya，𠊎又搣分你食。這係𠊎了。Inilah diri saya樣啊，𠊎又搣分你食，你食bakso，愛買東西。哦，你講愛人食鴨肉，打滷鴨肉了樣啦。Mungkin生隻鴨𠊎又燙分你，燙分你食，你理解者，毋理解者，掃做來轉，樣掃做來轉。因為Lisa kan juga，𠊎知道，自家屋裡，kalau untuk 50儕人睡樣啦，還睡落啦，50儕人啊。Kalau 50儕人，無可能叫上來50儕人啊，哈。無可能叫上來到50儕人啊，來這demo有麼東西哈？敢若樣形講，樣下呢，四五儕人，該都還恁看，untuk siap啊落，siap啊落樣啦，還看看樣啦。50儕人啊，也還睡落樣。係佢來自家裡肚毋同講話，𠊎都毋會拍南啊。Tetapi佢講佢山口洋問題，𠊎 juga，𠊎有隻kegiatan裡佇kampung裡話。像啥佢都啥个問題，佢都係自家請做病假來樣。該像這隻月樣形啊，像這隻月樣形啊。該自家做病假，又係搣salon啊，又係搣南，又係打藥水，又係賣被啊，麼東西都會做啊。你問到恁貴無講啊？你問到恁貴無？像𠊎樣形untuk你相信你看是貴貴啊。Tapi你敢吂行到該條路去？該你吂行到該條路，你麼會知呢？啊，自家都還來煮菜啊，煮菜，搣食，搣了食，多人，忒分多人，自家都還來𢯭手洗頭。這差毋多就講會賣被啊，這差毋多就講會打藥水啊，差毋多有人垃圾東西，自家又對去邊个啦。Barangkali ini ada orang mau ngelas yang mana。自家有行人，有垃圾个東西，有該去搣。Jadi自家話，弄Tampalak lagi gelisah, tak mau過年。你係仰講，kawan？生恁多人盡認salah人了，恁多人盡認salah人。Padahal嘛，佢，所以自家做一隻人啊，所以自家做一隻人，自家都，自家愛有隻鏡个屋下放到，愛有隻鏡个屋下放到。係講你用水來照鏡， Kalau該水仙你就一斤，係該水本你就毋到。Apalagi用該石鼓你就驚。Jadi兩萬人講kawan，兩萬講到kawan，能夠該地理人嘛佢毋會改人，係佢改人嘛佢地理个，佢能夠該地理人呢佢毋會改人，係該改人个人呢，把你佢不地理个。所以，Long, Koko, kamu ke Singkawang ketemu Tampalak gimana, Long? 𠊎去山口洋呢，𠊎跟拉拉里，𠊎跟算拉拉人了。Berarti𠊎个sertifikat啊，𠊎切拉拉人。𠊎敢去山口洋，Tampalak敢搣𠊎無？Tampalak敢搣𠊎無？這是麼个negara kawan？你面到，該班烏人个negara無？Negara bebas啊，該烏人个啦。在unsa Nigeria unsa个啦，該bagian pedalaman yang sini啦，seenaknya yang sini啦。該係咩kawan？Harus sembah sujud 1000 kali dengan Tampalak。你喊𠊎拜Tampalak樣形？𠊎講你聽啊，kawan，這Tampalak想忒多。佢想忒多，seolah-olah都，佢都一隻korban啊，樣呢，korban。Mereka ini, dia adalah orang-orang yang tertindas. Dia adalah orang-orang yang dipandang sebelah mata, orang-orang yang dikucilkan, dan juga orang-orang yang dibully yang ada. 該人吧，你哋吧，全部吧，毋係𠊎人。Dia mau sobek mulut yo. Ah, asal jangan ketemu. 𠊎講你聽kawan，到𠊎敢阿里啲啦，無買𠊎落FB還有啥地啦吼。到今晡日都買𠊎會還阿里啲。Dikarenakan apa? Dikarenakan saya menjadi diri saya sendiri. 𠊎嘛做𠊎自家，𠊎毋會做佢兜儕。Saya tidak mau menjadi mereka. Saya juga tidak mau berkedok, saya juga tidak mau memakai topeng. Seolah-olah diri saya baik. Seolah-olah diri saya baik itu menunjukkan pada yang lain. Padahal dalam hati itu busuk. Long ada ke Bengkayang, saya pasti dia ke rumah, meh. Pasti antar dia ke rumahmu langsung. Heh. Asli. 該打𠊎人啊，也還吂出聲，無，無講騙你啊。該打𠊎人還吂變人啊。該打𠊎人都還吂變人啊。該打𠊎人啊，還吂變人啊。只有啊，𠊎拉拉哩吧。只有拉拉哩吧，𠊎識打了人啊樣。𠊎嘛吂識分人打，該打𠊎人吧還風眼啊，還吂變人啊。識打了人啊樣啊，識打了人啊啦。你話𠊎試到，𠊎頂下分人搣到了，搣到𠊎打人啊。𠊎無英雄啊，sebenarnya perbuatan Tampalak sendiri yang buat dirinya dan nggak disukai. Makanya你知啊，啊就這無爽講个話吧，這無爽講个話吧，mungkin吧，佢曉mencerna个bahasa dia。佢曉mengamati apa yang saya katakan dan juga dia pahami bisa mencerna sebuah bahasa樣。因為你知吧，無人看佢無，masa曉看佢毋起个樣。啊，無你masa又講到看，無買𠊎juga識分人家樣搣个樣。分人家bully無用處个，karena𠊎知。你就今晡日吧，𠊎讀了書个人啦，𠊎讀了書个人吧，𠊎在你就paham。塔燒叫儕講个空籠，塔燒叫儕講个電子籠樣啦。Tapi𠊎啊，你知吧？𠊎拉拉哩歇到吧，𠊎吂識騙過人家100噸啊！你毋懂啊，正𠊎識騙過幾多儕？你毋懂啊，正𠊎識騙過幾多儕？𠊎朋友面多哩个。Bahkan拉拉拉拉人啊，看𠊎看𠊎這邊人吧，juga有啊哩个。𠊎朋友，𠊎毋識騙過人毋懂。𠊎juga毋會佮人家多事情樣。佢立出這个public个生事，佢立出public个生事，都毋會無komentar。都毋會無komentar，佢若問你先啊，kawan。都毋會無komentar啊。像你啊，全部，你全部都bebas可以komentar𠊎啊。Tapi komentar到𠊎个kepribadian个來樣啦。Komentar自家kepribadian，啊，講个都好个。像𠊎人少kelemahan哇。𠊎人个kelemahan你知啊，會知啦。人家講𠊎家庭个最毋suka个啦。搞你鬧𠊎話，你對𠊎樣，你莫講𠊎家庭了啦，你莫講𠊎番婆細婆，你莫講𠊎番婆細婆，莫佮人家salah。莫佮人家dosa樣，係無？你鬧𠊎話，你殺𠊎个樣啊樣，langsung你殺𠊎話，𠊎就過歡喜吧。搞你講𠊎家庭吧，你講𠊎家庭了，𠊎都無麼好對吧？因為佢个urusan了，毋係佮你urusan吧，毋係佮𠊎家庭，毋係佮𠊎番婆，毋係佮𠊎細婆了，毋係佮𠊎爸𠊎姆了，你个urusan樣。𠊎最毋suka个kelemahan係該啲吧。𠊎kelemahan个講有啥通啊啦？你講𠊎番婆，講𠊎細婆樣，𠊎最毋suka。𠊎最毋suka个這個。所以啥，這個會講該一部分係同人樣啦。Maka kelemahannya Alung Chin nggak berani ke Eskau. 毋會講一隻Tampalak个Prabowo正都還敢講佢啊，Prabowo啊，Prabowo叫大幫。Prabowo kan總統。Prabowo正都總統，𠊎都還敢講佢啊。Prabowo都𠊎還敢打佢啊，你相信無啊？你啊，𠊎講你聽。Prabowo正𠊎敢打佢啊，你有啥敢講？你毋會話𠊎敢講，𠊎驚麼个？係佢來𠊎這啊，佢來𠊎這，無sopan santun，佢來到店𠊎門這，Prabowo都還會分𠊎打个人啊！𠊎驚麼个？𠊎仰講話，𠊎敢打Prabowo个人啊？你有啥敢講打Prabowo無啊？𠊎敢講𠊎打Prabowo，𠊎敢打。總統啊，正𠊎都還敢打啊！總統啊，正𠊎敢潑水个面啊！Tadi malam Tampalak sumpahin. 毋係講你一隻Tampalak係哪儕？該總統啊，正𠊎都還無驚啊！你有啥識立到講Prabowo个名無啊？識無啊？你𠊎講你聽啊啦，𠊎敢講Prabowo啊，Prabowo敢來𠊎這啦，佢敢平白搭罵𠊎啦，敢尖出過來𠊎啦，一樣樣分𠊎打，一樣樣定打。該Prabowo正𠊎都還無驚，𠊎驚佢有無幾擺。Lu boleh tanya enggak？你做你問，你做你問，愛問到好，愛問到機會來啊。他也有一副靠天𠊎啦。本11、2點哦。佢kan biasa FB裡底尋人bully𠊎。靠天哦，靠天，靠天啊！所以𠊎講對應出kawan，𠊎無時間好untuk ya你講，喂，𠊎無一隻時間啊。𠊎時間嘛無留來分你个，佮你來講話，對應出𠊎毋係上網个。Harusnya你愛sadar diri啊，當然𠊎毋會接你電啊。𠊎係毋係愛，你無看𠊎樣形嘛？𠊎毋係時常來接人家个電話个喎。因為𠊎知道這種人啊，𠊎毋係要untuk佮佢講好話。靠天，gila karena tak Kuat kena bule. Gila karena mental tak kuat kena bule. 這這班這班無 gila karena 你係講𠊎係講Tampalak，你講Tampalak係講𠊎。𠊎毋知，𠊎毋知你講麼儕，𠊎毋知你講麼儕。Intinya這兜akun-akun siluman這全部𠊎執佢這，這唐春唐春个豬豬狗狗个死唐人這，人笑𠊎講這兜電子杯啊。這唐春唐春个豬豬狗狗个死唐人這，人笑𠊎講這兜電子杯分𠊎聽。Jadi吧，你吧，𠊎分你時間來得个。Kenapa tanpa tak kerja ada uang buat makan rokok anak sendiri, uangnya dari mana? Karena 佢先 keluarga netizen, oke, keluarga netizen ya, dia berharap itu belas kasih dari orang lain. Dia berharap pemberian itu dari orang lain, ya. 𠊎敢講你佢會佢招吧，佢招人吧，佢招毋到人，佢招毋到𠊎，佢招毋到Tony Durian，佢招毋到羅海平，佢招毋到Sinar Fung。因為佢按呢心態吧，毋係untuk會招人，kalau係佢心態啦，佢个心態會招人啊啦。Itu sebetulnya itu udah suatu pelanggaran. Itu sangat-sangat memalukan, memalukan di antara mereka para petatung. Berarti itu boleh dikatakan aliran sesat, ya. Aliran sesat itu. Hati-hati itu. Itu dia penganut aliran sesat. Di mana ada orang itu mendirikan altar untuk sumpahin orang supaya orang itu mati, ditabrak mobil ataupun ditabrak motor ataupun kecelakaan berbagai macam. Sekarang yang perlu saya tanya, kamu menyumpahin seseorang agar orang itu menghadapi hari naasnya, menghadapi hari naasnya. Sekarang saya bertanya, siapa yang memberi kamu mandat dan berkuasa untuk semua itu? Siapa yang kamu sembah? Ada tidak Tuhan yang mengatakan hal seperti itu? Kalau tidak ada, berarti kamu itu mempunyai, yang kamu anut itu adalah bagian dari aliran yang sesat. Itu bukan dari bagian penganut petatung. Kalau petatung itu tidak ada yang sumpah orang kok, tidak ada sumpah serana orang kok. Sumpah serana itu tidak ada. Jiwa seorang petatung itu dia harus kuat dari fisik dan mental. Dari fisik dan mental itu harus kuat. 想你想你，𠊎想你，喊𠊎想到幾生死。每日每晡夜𠊎恁樣想你。想你想你愛想你，想念你又到了未？啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。𠊎驚賣。Bilang saja，𠊎驚賣幾擺？你賣幾擺好毋會驚？Kema ketemu Tampalak, Mayong Si. 這世界上啊，無驚个啊，閻羅王啊，也都還無驚啊。到尾哪？閻羅王啊，也都還無驚佢啊。想你，想你，愛想你，想你的要到了未？𠊎有咧榴蓮搭你啊，你个comment下來，了，榴蓮搭你啊。啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦，啦啦。啦啦啦啦。呀。Bonyok个durian，durian。快來幾擺吼，幾擺較衝沙手呀。快來幫你去衝啊，給他們寄哦。較充實个。OK嘛，恁个。因為你都扣幾年，扣幾年啦。莫講你都電子杯，恁啊。該扣，該扣袂死，扣袂死無，扣袂死無本事，買榴蓮个時節講電子杯吧哈。因為你都人生啊，真係難啊。你乜扣袂死哦啊，該扣袂死哦啊。無本事買榴蓮个時節，還係像恁樣，還係講人話，還係講七講八啊。還講甲講了啊，該扣都扣完啊，該都係死有驚死啦。該無本事買榴蓮个時節，乜講个聽，乜會分你榴蓮啊。你乜喏，到你榴蓮，你種榴蓮，𠊎弄清楚無榴蓮好食哦。𠊎無種榴蓮啊，樣有榴蓮好食啊。你乜像Tampalak咩？都噭死人，噭死人，講你乜幾擺電幾擺咯。但你都噭死人盡多驚死啊，噭死人盡驚死啊。想你每日每晡夜，𠊎阿娘來想你。阿龍哥請makan。Ada節目無？Ada makan。還10隻人，今晡日沙荷蘭輸咯，還30隻人。Makan durian, minum arak nggak boleh makan durian, takut keracunan oh orang tua, 龍哥。𠊎 keracunan 食食了三忘記得提電機分𠊎啦。提電機分𠊎，意思講到，佮𠊎買好來，這个阿龍親呀，這个阿龍親佮佢買好來。買好來意思講到，毋係浪漫家姐，家姐毋係，該你放生半肚酒个，該提門堂又好。Sebenarnya sih，該兜儕講食酒無食榴蓮sih。𠊎驚買，𠊎驚買啊！講食酒無食榴蓮。係話𠊎對，𠊎對食酒無食榴蓮，memang著欸。酒無食榴蓮，食酒無食榴蓮，著欸。𠊎對你講ngomong serius。Tapi𠊎話講，該下𠊎會死啊，食了榴蓮，𠊎該暗梢做手，做日頭𠊎死啊。你兜儕咩，講𠊎做來𠊎提。𠊎提你愛做好來啦。毋係用，你放開啊。你用皮榴蓮啊？驚麼死？在這世界上都無驚死啊！有麼好死？你榴蓮衝過來去哪？你榴蓮衝來推酒呀？啊。𠊎驚買，該榴蓮蟲个蟲啊食手呀！啊。硬忒啦呀，當下硬忒啦。該个蟲眼食佢啊，𠊎麼人？你隻硬生个榴蓮。恁樣啊，食了啊。該个蟲眼食臭佢啊！Habis makan durian jangan minum arak. Kita tampalak. 講落去啊，𠊎驚賣，𠊎驚賣。𠊎驚賣東西，有賣分𠊎驚。𠊎尋𠊎屋下，𠊎尋𠊎屋下來。𠊎屋下毋知會過去。想你，想你，愛想你。Permainan anak kecil，你食分𠊎看，你食分𠊎看先。Nonton gelas, gelas dimakan. Ya，看啊，呀。𠊎餓咯，𠊎請你tampalak餓，恁知人啊。有死个蟲啊啦，哭一哭一會死个啦。你無榴蓮蟲啊？你榴蓮蟲係無咯？榴蓮蟲係無咯？啊，分你食咯，啊，分你食，分你食。啊。該最尾个食佢，啊，分佢落去，倒落去，呀，分佢落去，倒落去。毋係啦，剛才食佢，剛才食佢，毋係分佢落去，倒落去。Coba lagi. Coba terlalu cepat, nggak kelihatan. Ada咩啊？𠊎驚麼个？有麼个好分𠊎驚啊？ Apakah ini sangat-sangat terlalu sadis? Ya? Apakah ini sangat-sangat terlalu mengerikan? Bukan. Itu pisau tadi. 新聞 mana報兩輪？新聞有報兩輪，報兩輪 berarti pamer啊。新聞無用報兩輪啊，這。新聞無報兩輪啊，這。佢都係講佢報兩輪，佢都pamer啊，佢都pamer啊。𠊎講你聽。Uncle蔡芳講在背，sekarang背無做，你講分𠊎鐳，masih ada cet, masih ada cetet ilmunya。無，講在背，你講愛分𠊎鐳，鐳beli durian。𠊎無講愛分你鐳。𠊎講恁樣講，kalau𠊎有鐳，𠊎會分你。𠊎無講愛分你鐳，kalau𠊎有鐳，𠊎會分你，恁樣啦。Kalau係講你講，你講untuk買榴蓮，𠊎就愛種有榴蓮恁樣啊，種有榴蓮，𠊎就愛種有榴蓮。Saja mendapatkan Alung Chin, nah. Kamu percaya sama saja, mau doakan Tuhan. Sila Tampalak makan jelas-jelas。𠊎無講分你鐳哦，𠊎無講分你鐳哦。Kalau有鐳，𠊎會分你，恁樣啦。你敢講，你敢講，kalau，你敢講，kalau樣，如果分𠊎100千，或分𠊎200千，樣恁。Jadi Uncle蔡芳話，你莫愛講，你都恁多，你都用起來冷生背了。Sebenarnya𠊎話毋知你，𠊎話知，𠊎知你。Kalau𠊎愛陪你，陪你出門話，mungkin話。Mungkin話，nanti bukan saya, bukan kamu mempermalukan saya. Bukan saya mempermalukan diri kamu, tetapi kamu mempermalukan diri kamu sendiri, ya, yang ini. Untuk你Uncle蔡芳kan。你問𠊎愛開這牌無，樣啊？你問𠊎喊𠊎愛開這牌無先，樣。Ketika waktu該時候，你講過問𠊎有鐳無？𠊎講𠊎話做工个人。Sedangkan這下，這下aja。這下，awalnya有開kejadian， mereka semua netizen ini sudah cukup untuk memahami diri kamu. Mereka sudah cukup untuk menolong diri kamu. Tetapi ada, 你把乜還要該單儕討鐳，bahkan該朋友朋友个錢多，你來該个討鐳用个。過了了，還有个過了了，過了了。你今晡日kan dia dikarenakan你kan講𠊎騙到你。Tetapi𠊎毋識講menjanjikan, kalau係講𠊎有个鐳，mungkin𠊎會分你kan樣係。那，你𠊎問你先一句話，一句話你去tolong應𠊎先樣係啦。𠊎問你一句話，你tolong應𠊎先。Waktu itu kamu itu merasa diri kamu itu tersiksa, tersiksa. Mendapat suatu perlakuan yang tidak baik dari suami kamu sendiri. Suami kamu aja kamu post suami kamu sendiri kan? Tapi kamu itu masih satu rumah, yang ada. Bahkan ketika waktu itu netizen itu sudah membantu kamu sampai nanti kita juta ya, sampai 5-6 juta ndak salah ya. Ya, sampai 5-6 juta. Kamu bilang ingin pulang. Lalu semua kamu bilang itu untuk membayar utang, ya, membayar utang. Jadi𠊎話，呀，saya tu𠊎毋係講愛恁多知，tapi sebetulnya話𠊎話知你个cara main啊，樣啊。𠊎知你个cara main，hanya𠊎ikuti arus樣啊。𠊎ikuti你个arus啊。Kamu suruh kasihkan angkelnya beli durian, tapi kamu makan sendiri. Padahal jual, dia pura-pura nangis lagi kamunya. 𠊎毋係知个，該樣个生死。Tetapi自家mengungkap一个kebenaran，自家mengungkap tentang一个kebenaran ya. Gua aja ya. Kalau係講你知道，你知道𠊎講个會salah，啊，你還你去分該啥个，該个，你去分佢兩條aja。Kalau kamu itu hebat, kalau kamu itu ada, kalau kamu itu hanya ngomong doang nih, ini yang makan kamu. Ini yang makan kamu. 你去分angkel aja，你去分angkel aja兩條樣啊。Ya。啊，頭先當就跟你講，愛上啊live裡berdebat kan，你也𠊎接你上，𠊎接你上。𠊎接你上啊。看佢敢上𠊎啊，kawan啊。你分佢啊，兩條啊，樣啊，兩條，你分佢。佢masalah𠊎係毋係？Apakah kita, saya ini adalah membohongi? Tidak, tentunya tidak. Kalau saya ada rezeki, kalau saya mendapatkan rezeki, saya tidak menjanjikan, oh, 𠊎講，哦，kalau係講拜一，mungkin係講有鐳，mungkin itu kan kemungkinan besar. Kemungkinan besar. Kan begitu. Saya tidak pernah menjanjikan bahwasanya saya pastikan hari Senin saya akan kirim duit untuk kamu. Ngapa ngame aja tu mau寄鐳分佢食啊？你有乜講話，kawan？你有乜講話啊？𠊎問你啊。Ngapa ngame jangan dumang kilung koko, jangan nangis. Pak Gadai sudah makmur mukanya. Ya, jadi 𠊎毋知有啥講，咪知拜拜𠊎毋知啊。𠊎毋知啊，𠊎把會對你兜豬豬狗狗个一部分个死唐人、死唐人、唐村、唐村、淡村、淡村个死唐人啊。𠊎對你兜一部分阿公、阿公siluman豬豬狗狗个啦，你兜幾百面、幾百面个豬豬狗狗个死唐人、死唐人啦，唐村、唐村、淡村、淡村个死唐人啦。該頭那，該頭那剁剁到个像个大江肚个啦，啊，𠊎對這班人啊。𠊎毋知。𠊎有隻tanggung jawab，𠊎有隻tanggung jawab，𠊎tanggung jawab甲𠊎番婆細婆。𠊎tanggung jawab，itu tanggung jawab saya. Kalau orang tua saya tidak lagi mampu bekerja, itu merupakan tanggung jawab anaknya. Sedangkan Angel Saipang佢kan有老公，佢係毋係janda吧？佢係毋係janda，佢係有老公嘛？叫𠊎pembohong, di mana saya rugikan ke diri kamu? Sedangkan diri kamu aja meminta pada diri saya. Sedangkan diri saya itu hanya mengatakan saya tidak pernah berjanji untuk besok hari itu pasti. Kalau besok ada rezeki, kalau besok belum ada rezeki, ya wajar aja belum saya kasih, kan begitu? Iya kan? Dan sedangkan kalau kita pikir, dulu aja kamu mengatakan diri kamu itu susah, banyak orang yang membantu diri Anda. 初一，無龍哥哥，datang gila。初一十，無龍哥哥，datang gila。𠊎毋知啊講，𠊎毋知masa datang gila, siapa yang datang gila, siapa yang lebih gila, siapa yang kurang waras gitu. Saya tidak paham semua itu. Siapa yang gila, siapa yang datang gila, dan siapa yang kurang waras, saya belum paham ke, saya belum dapatkan pelajaran seperti itu. Saya juga belum bisa memahami tentang itu. Yang jelasnya kita ini membicarakan tentang suatu fakta. Pada fakta kenyataannya itu, saya ini, orang itu mengatakan diri saya itu, ya, mengatakan diri saya itu hanya ngibul, ngibul begitu kan. Tetapi di saat itu, saya mengatakan, kalau ada rezeki, tidak ada salahnya kita untuk membantu sesama. Sesama itu tidak ada salahnya kita membantu di antara satu sama lain. Kalau begitu ada rezeki. Kalau sekarang Anda itu mengatakan saya itu adalah sosok seorang pembohong, pembual. Ya. Di mana letaknya diri saya merugikan diri Anda, membohongi diri Anda? Sedangkan Anda itu yang mempunyai kesusahan. Anda itu datang dan berharap pada diri saya, dan juga saya tidak pernah menjanjikan. Apakah pantas Anda itu mengatakan saya ini sosok seorang pembohong? Tidak pantas loh. Tidak pantas. Kamu meminta pada diri saya, berarti Anda itu berharap bantuan dari saya, kan begitu? Nah, berarti Anda itu berharap bantuan dari saya. Di balik itu, mesti yang perlu dicatat. Betul, jika ada rezeki, bagi-bagi tidak salah. Di balik itu, saya mengatakan, kalau saya ada rezeki, saya akan memberi. Tetapi saya tidak janji. Saya tidak janji. Waktu itu saya mengatakan saya mengerjakan mobil itu, kalau mereka lunaskan, saya berani memberi. Tetapi orang itu tidak melunaskan, bukan dalam arti saya membohongi, tidak membohongi. Sedangkan kalau kamu tuntut untuk suatu pemberian, hal yang tidak pernah saya berjanji pada diri kamu. Sedangkan kamu juga bukan istri saya. Itu yang perlu kamu catat ya. Sedangkan kamu itu bukan istri saya. Keluarga juga bukan. Kamu tidak patut untuk mengatakan saya itu membohongi diri Anda. Yang meminta itu siapa? Bukan saya loh. Yang memohon itu bukan saya loh. Kamu mengatakan, 龍哥你分𠊎8000無，𠊎買榴蓮食。Begitu. Kalau saya ada rezeki, saya memberi. Kan begitu. Jadi, tidak patut Anda itu mengatakan saya itu pembohong. Tidak boleh. Berarti Anda itu rasnang, rasnang dalam arti itu. Seolah-olah saya ini ada utang dengan kamu gitu. Seolah-olah saya ini ada utang. Memberi memang tidak memandang apakah yang meminta harus memaksa. Memberi memang tidak memandang dia maupun Cina, Dayak, Madura, Bugis, ataupun Jawa, ataupun dia itu orang apapun, tidak memandang. Tetapi apa yang meminta itu, yang meminta itu harus memaksa. Apakah harus memaksa? Aneh kan? Aneh saya lihat. Kadangkala kita ini aneh. Janji adalah utang. Janji memang adalah utang. Memang betul. Kalau ketika kita ada rezeki. Ada rezeki kita memberi. Kalau tidak ada rezeki, macam mana? Sedangkan saya ini tidak mempunyai keluarga. Malam 龍哥, kau sudah makan belum? Kalau kamu itu, istilahnya kamu itu, gua aja itu, kalau kamu itu merasa diri kamu itu, diri saya salah, diri kamu yang benar, kamu tanggung aja hidup mereka. Kamu tanggung aja hidup mereka sampai dia persalinan, sampai anaknya mau minum susu apa, kamu tanggung aja semua hidupnya. Kan begitu. Kalau kamu mempunyai jiwa sosial yang tinggi, kalau kamu itu mempunyai rasa kemanusiaan, mempunyai rasa kemanusiaan, menganggap itu sesama manusia, 你啊，你無，你tanggung佢个biaya hidup, persalinan，佢細貨奶粉鐳，佢買東西鐳，你tanggung就aja。Nah, kalau kamu merasa diri saya itu membohongi mereka, saya tidak sanggup, kamu aja yang lanjutin aja. Apakah kamu sanggup, kamu bisa? Kan begitu. Lima人本身愛dapat ai. Hanya你兩三條狗頭狗腳啦。𠊎無看衰佢，tapi𠊎捌講到有个dasar，係無dasar𠊎無講。𠊎分你時間啦。Tepati。𠊎無janji个人。Kalau ada rezeki, kalau ada rezeki itu, saya akan memberi. Kalau tidak ada rezeki, maaf. 𠊎較驚，𠊎較驚。你live，日日了，暗日夜了，聽講𠊎都無煩你啊。Emangnya Angger Saipang sih, masa sih? 佢交了三四老公。Itu 老公佢哪個？Bahkan yang kita ini tidak pernah mengatakan hal seperti itu. 佢交三四老公啊，佢老公啊，就佢哪個啊？Kemarin kamu mendapat rezeki. Rezeki ada. Yang saya utamakan keluarga saya. 你喊𠊎寄分恁个細胖呀？𠊎寄分佢一條，你寄分五條啊？你寄分五條，𠊎寄分一條。這個hanya頭100千，賣榴蓮。你𠊎寄分一條賣榴蓮啊？該五條你寄分𠊎。該五條你寄分𠊎，𠊎寄分一條，該愛頭100千𠊎寄分一條。Suami terakhir, yang kamu. Dikit katik berani. Nyungan aja payah-payah ngurus. Apa aja, dua ngan. 叫𠊎騙佢啊！